En el suspiro silencioso del amanecer, el desierto despierta antes que el sol, y el viento se mueve como un susurro entre los huesos del tiempo. Bajo el horizonte tembloroso, los arqueólogos se arrodillan en silencio, quitando el polvo de un mundo que no debería existir. Cada movimiento es una oración, cada grano de arena una memoria que emerge desde lo profundo. No cavan por oro ni gloria, sino por respuestas que la tierra ha escondido bajo 7 capas de silencio. La primera capa revela fragmentos, cerámicas moldeadas por manos que alguna vez trazaron las estrellas sobre cuencos de agua inmóvil. La segunda muestra templos alineados con constelaciones que ya no brillan en el cielo. Más abajo, aparecen los restos de ciudades construidas sobre los huesos de sus propios antepasados, como si cada civilización se tendiera a descansar para permitir que otra floreciera sobre ella. El tiempo aquí no es una línea, sino una espiral que se pliega y despliega como un aliento. En una cámara sellada durante milenios, descubren un mosaico del firmamento, estrellas dispuestas como eran antes de toda historia escrita. Las piedras emiten un brillo leve, vivas con memoria, y quienes las miran sienten que algo las observa en respuesta. El aire vibra suavemente, como si recordara su propia creación. No se hallan nombres, ni reyes ni imperios, solo símbolos de agua, estrellas y sueño, un lenguaje que habla en silencio, insinuando que aquel pueblo no adoraba a los dioses, sino al acto de recordar. Al caer la noche, las lámparas del campamento titilan, su luz temblando sobre muros más antiguos que la idea misma de historia. Cuanto más descienden, más espeso se vuelve el aire, oprimiendo sus pulmones con el peso de los sueños olvidados. Hasta que finalmente, en la séptima capa, encuentran el suelo mismo, piedra negra y lisa, pulida como un espejo. Al inclinarse sobre él, no ven su reflejo, sino rostros pálidos, dormidos bajo la superficie, con los ojos cerrados, como si aún soñaran. Los instrumentos fallan. El mundo contiene el aliento. Una arqueóloga murmura que no es una ruina, sino un espejo, el reflejo de todo lo que fue y de todo lo que será. Tal vez esa última capa aún se está formando, esperando recordarnos después. El desierto es paciente. Nos observa construir, olvidar y volver al polvo. Cuando regrese el amanecer, el viento borrará cada huella, dejando solo el eco de lo que alguna vez fue. Y mucho después de que hayamos desaparecido, otros llegarán, cavarán también, retirarán el polvo de nuestros huesos, seguirán las líneas de nuestros monumentos y nos llamarán divinos. Hablarán de nosotros como nosotros hablamos de los que vinieron antes, preguntándose cómo desaparecimos y por qué. Quizás también comprendan, bajo las mismas estrellas indiferentes, que el tiempo no es un camino que se recorre, sino una marea que nos lleva, que fluye, regresa y respira a través de la eternidad. La tierra no entierra, recuerda. Cada civilización, cada suspiro bajo la arena, sigue vivo, doblado en las capas bajo sus pies. Y si uno escucha con atención, más allá del murmullo del viento, más allá del silencio de las piedras, casi puede oírlo, el lento y sagrado latido del mundo, soñándonos de nuevo dentro de sí. Todo comenzó con un susurro de tinta, una línea tenue trazada sobre un pergamino más antiguo que la memoria. El mapa fue hallado dentro de un cofre sellado con cera y sal marina, enterrado en las ruinas de un monasterio que ya no aparece en ningún registro. Cuando los arqueólogos lo desenrollaron bajo la luz temblorosa de las velas, no vieron continentes ni costas, sino constelaciones. Las estrellas estaban dibujadas donde debían alzarse montañas, y donde esperaban océanos había espirales, perfectas y deliberadas, como si el aliento del mundo hubiera quedado grabado en tinta. El pergamino olía a lluvia y a hierro, a algo que había esperado demasiado para ser descubierto. Algunos dijeron que era el delirio de un marinero, otros que era un mapa del alma misma. Pero un monje, cuyo nombre apenas sobrevive en los márgenes quebradizos de una crónica, creyó que se trataba de un camino, no hacia una tierra, sino hacia una revelación. Abandonó su monasterio una noche, guiado solo por las líneas temblorosas de aquel antiguo dibujo. Lo siguió a través de bosques que susurraban su nombre, por valles donde las piedras tenían ojos tallados, hasta una costa que cambiaba bajo sus pies como un espejismo de cristal. En su última anotación escribió: he llegado al borde del mundo conocido, pero se dobla hacia adentro,
como un espejo de luz. No hay fin, solo reflejo. El pergamino, estudiado hoy, no coincide con ninguna geografía existente. Las constelaciones que muestra pertenecen a un cielo que existió miles de años antes del nuestro. Los científicos lo llaman error, un intento de imponer orden sobre el caos del firmamento, pero mientras más se observa, más parece vivo, latiendo con un ritmo oculto. Bajo cierta luz, el mapa parece emitir un murmullo, como si fuera consciente de ser mirado. Algunos dicen que los símbolos cambian cuando nadie los ve, realineándose hacia un destino perdido más allá de la memoria. La tinta utilizada para dibujarlo no tiene origen conocido, brilla débilmente bajo la luna y luego se desvanece, como un aliento sobre el vidrio. Así continúa la leyenda, aquellos que intentaron seguirlo desaparecieron en tierras que nunca fueron registradas. Existen relatos de viajeros perdidos en desiertos persiguiendo estrellas que ya no existen, de barcos que navegaron hacia horizontes que se plegaban sobre sí mismos. Y aún hoy, en ciertos monasterios, se susurra que el mapa no pertenecía a la tierra, sino a la conciencia, una guía a través del laberinto interior. Seguirlo era descender en la propia sombra, recorrer la geometría del pensamiento y, quizás, llegar al origen del recuerdo. En una escritura casi borrada, cerca del borde inferior del pergamino, pueden leerse unas palabras: el camino no termina, se repliega en el corazón. El mapa no conduce hacia afuera, sino hacia adentro. Traza las distancias entre el silencio y el ser, entre el eco y su fuente. Cuanto más se lo contempla, más atrae, no para descubrir, sino para desaparecer. Quienes lo han visto dicen que, una vez que comprendes su patrón, comienzas a soñar con sus formas. Las montañas se transforman en pensamientos, los ríos en venas de memoria, y las estrellas giran lentamente dentro de la mente. Quizás eso fue lo que halló el viejo monje, no un lugar, sino una comprensión, que todo viaje es un espejo, y que cada paso dado hacia el mundo es un paso más profundo dentro de uno mismo. El mapa permanece ahora bajo llave, guardado tras un cristal donde la luz no puede tocarlo. Pero incluso así, a veces los guardianes afirman oír un sonido leve, como papel que respira, como océanos moviéndose bajo la tinta, y si uno se queda lo bastante quieto frente a él, en absoluto silencio, casi puede sentir que las líneas vuelven a moverse, guiando hacia algún lugar, justo más allá del borde del conocimiento. En lo alto de las montañas, donde las nubes reposan como antiguos espíritus, se dice que existe una biblioteca que respira. Sus muros están tallados en el corazón de piedra de la montaña, y sus pasillos murmuran con el roce de páginas invisibles. El aire allí sabe a polvo y a luz de estrellas, y al caminar por sus corredores uno siente que no entra en un lugar, sino en la memoria del pensamiento mismo. Los monjes que cuidaban aquel santuario creían que el conocimiento no debía poseerse, sino recordarse a través del silencio. Decían que cada libro era un alma viva, cada pergamino una constelación capturada en tinta, y que al ser leído en voz alta, sus palabras reordenaban el cielo. Los techos de la biblioteca estaban pintados con mapas de cielos olvidados, sistemas estelares ya extinguidos, galaxias borradas de la observación, y sin embargo allí brillaban aún, débilmente, como si se negaran a morir. Los viajeros que alcanzaban ese lugar hablaban de una quietud imposible, de un sonido semejante a una respiración lejana dentro de la piedra. Cuando llegaba la noche, las antorchas se apagaban, pero los estantes resplandecían con una luz pálida, interior, como si las palabras mismas soñaran. Se dice que la biblioteca fue fundada por aquellos que huyeron de una ciudad devorada por el silencio. Cargaron sus recuerdos en tablillas de arcilla y los envolvieron en oraciones. Con los siglos, la colección creció hasta volverse un mundo en sí misma, un laberinto del tiempo, un registro vivo del deseo humano de hablar con lo divino. Pero, a diferencia de otros templos, allí no había ídolos ni altares, solo mesas de contemplación donde los monjes escuchaban el eco de su propio corazón. En la cámara más profunda, lejos de toda luz, reposaba un único libro encuadernado en metal de estrellas. Lo llamaban el aliento del cosmos. Nadie se atrevía a abrirlo, pues la leyenda decía que no contenía palabras, sino el pulso mismo del universo. Algunas noches, los monjes aseguraban oírlo vibrar suavemente, en sintonía con la rotación de la tierra.
Cuando las tormentas rugían sobre la montaña, su zumbido se volvía un canto grave, como si el monte entero rezara. El último registro de la biblioteca narra un fenómeno extraño. Las estrellas pintadas en su techo comenzaron a moverse. Durante semanas se reordenaron, trazando una espiral que ningún astrónomo pudo identificar. Los monjes lo tomaron como una señal de que la biblioteca soñaba, recordando los cielos tal como eran antes de que la memoria separara la luz de la oscuridad. Luego, un invierno, la montaña tembló. La nieve cayó durante días sin fin y el camino hacia la cima desapareció. Cuando los exploradores regresaron siglos después, la entrada ya no existía, estaba sellada bajo hielo y roca, la biblioteca una vez más enterrada en el silencio. Pero por las noches, los lugareños dicen ver un débil resplandor dentro de la montaña, como si aún ardieran velas detrás de los muros de piedra. Algunos creen que la biblioteca no está perdida, sino dormida, y que sus libros sueñan de nuevo el universo. Dicen que cuando las estrellas del cielo se alineen con las que adornan su bóveda, las puertas se abrirán, y quienes entren oirán la voz del cosmos leyéndose a sí mismo. Y tal vez, en ese sonido, mitad música, mitad silencio, comprendan lo que los monjes alguna vez supieron, que toda palabra escrita no es más que un eco del primer aliento que encendió las estrellas. Al anochecer el río parece un largo aliento desanudándose, una cinta de vidrio que se desliza entre la selva y la piedra en ruina, y el aire, cargado con el perfume de la tierra mojada y la sombra de las hojas, sostiene un silencio casi ceremonial. Aquí, donde los peldaños bajan al agua y las columnas se inclinan como centinelas cansados, un imperio escuchó alguna vez el pulso de su propio corazón, levantó ciudades sobre arcillas de llanura de inundación, imprimió oraciones en el limo y confió a la luna el ascenso de sus barcas, llamaron madre y mensajera al río, la tallaron en dinteles como serpiente de luz, ajustaron sus calendarios a su latido y sembraron cuando las orillas exhalaban, las estaciones eran una escritura de lluvia y retiro, una espiral sagrada de dar y recibir, y durante siglos el río respondió con cosechas de arroz y mijo, con peces que centellaban como estrellas que caen, con canoas de comercio que cruzaban puertas de juncos hacia estuarios lejanos donde lo salado desposaba lo dulce. Los canteros leían la corriente como los ancianos leen el cielo, alineando calzadas a la gramática paciente del agua, y en los santuarios los sacerdotes machacaban pétalos azules en tintura y pintaban el río en los vientres de sus dioses, agua como vientre, agua como sueño, agua como memoria. Pero todo río es un relato en movimiento y los relatos cambian de boca, y un año el monzón tembló demasiado en el oriente y llegó escaso al occidente, otro año vino violento y tarde. Otro no vino, y el pueblo siguió confiando, porque la confianza es un hábito más antiguo que el miedo. Cavaron canales como venas de plata, los trenzaron en estanques y azudes, enseñaron a los jóvenes a distinguir el agua viva del agua que solo espera, y cuando se prolongó la sequía cantaron a los taludes, cuando crecieron las crecidas ataron cintas de plegaria a las raíces de los higuerones, pidiendo a la madre que recordara a sus hijos, pero el río recordaba lo que las montañas susurran, que la piedra se mueve, que los bosques giran su aliento, que la arena es un reino de intenciones lentas y que los deltas deambulan como sonámbulos buscando otro sueño, y así el cauce se desvió, primero el ancho de una mano, luego la anchura de un campo, deslizándose lejos del lecho antiguo con una traición paciente, casi tierna, cargando sedimentos e historias hacia una ruta nueva que ningún rey astrónomo había previsto. La ciudad, que había sido espejo del cielo, despertó con su reflejo roto, los muelles abrazando charcos, las barcas ceremoniales varadas como insectos brillantes en un cuenco seco, las escalinatas del palacio conduciendo no al agua sino al polvo veteado con la memoria de las ondas. El imperio intentó seguirla, como hacen los imperios, apilaron ladrillos en nuevas riberas, alzaron diques para persuadir el desvío a obedecer, y por una estación el río se inclinó, luego se alzó riendo, soltó la marra en una noche de luna y lluvia y corrió a otra parte. Registros grabados en finas láminas de cobre, mitad canto, mitad contaduría, hablan de naves de grano demoradas, de cocodrilos tomando sol en esclusas abandonadas, de novias que llegaron a pie en vez de por agua y de sacerdotes de las estrellas recalculando las horas porque la voz del río ya no coincidía con el cielo. En las aldeas del contorno los mayores dijeron a los niños lo que los mayores siempre dicen,
que un río es más viejo que cualquier rey y que ningún juramento sujeta un espejo en movimiento. Los mercados se adelgazaron, los templos hicieron eco, los jóvenes siguieron el olor más fresco del limo aguas abajo donde los juncos susurraban una promesa nueva, la capital aprendió el sonido del vacío, postigos golpeando en el calor del día, palomas trazando su geometría gris sobre patios donde las procesiones avanzaban como constelaciones, sandalias de peregrinos colgando ociosas en los umbrales, las ventanas de la biblioteca abiertas para dejar entrar el fresco nocturno y quedando abiertas porque nadie volvía a cerrarlas, y sin embargo el río, infiel y fiel a la vez, recordó en cada meandro, se llevó al imperio como una madre lleva a un niño dormido de una habitación a otra, con pena, con suavidad, sin despertarlo. En noches de luna los pescadores dicen oír aún los remos de las barcas reales pasar bajo las sombras de los higuerones, y a veces suena una campana donde no hay campana, una sola nota viajando sobre un agua negra como obsidiana. Los sabios que llegaron siglos después miden polen en núcleos de lodo, trazan huesos de monzón en apilamientos de polvo, señalan el lento vaivén de la franja monzónica, los bosques talados y los campos demasiado extendidos, los canales colmatados y el descenso de los mantos, hilos de fundamento leves, lámparas pequeñas en un corredor largo de no saber, y hasta sus instrumentos suspiran, como admitiendo lo que cantaban los sacerdotes, que los ríos eligen su propio recordar. Camino por el muelle roto al crepúsculo y las piedras guardan tibieza de sol antiguo, y en las junturas diminutos helechos escriben oraciones en cursiva, y allá en el recodo el cauce nuevo resbala como si siempre hubiera estado aquí, que en cierto modo lo estuvo, porque todos los futuros duermen ya en el presente como semillas. En el palacio queda un mural, descascarado pero legible. La reina ofrece un loto a una diosa río y la diosa responde inclinando una ánfora que no vierte agua sino estrellas, una profecía legible para quien acepte aflojar la mano. Quizá no fue la conquista lo que terminó este reino, ni el hambre ni la espada, sino una lenta realineación del aliento, una negociación invisible entre gravedad, lluvia y tiempo, un recordatorio de que el verdadero cimiento de la ciudad no era la piedra sino una marea en movimiento. Quizá el río no abandonó sino absolvió, llevándose lo demasiado pesado de guardar, redistribuyendo el peso de la memoria para que la selva pudiera tender su escritura verde y los monjes enseñaran a la última generación el arte de escuchar. Cuando la noche toma por completo las ruinas, los sapos marcan su metrónomo de plata, las luciérnagas bordan los senderos y una frescura asciende del cauce antiguo como si el agua idas aún exhalara, las estrellas se inclinan, reconociendo su vieja arquitectura en la geometría de los patios, y pienso en el registro de cobre que termina a media palabra, el estilete del escriba alzándose cuando un trueno cruzó el techo, quizá nunca estuvo destinado a concluir, algunas voces solo hacen eco cuando estamos listos para oírlas, y algunos imperios están hechos para disolverse en su río madre como una palabra que vuelve al aliento. A medianoche la selva es catedral de rocío y quietud, y el río, en otra parte, siempre en otra parte, lleva la luna en sus brazos, imperturbable, completo, avanzando con paso firme hacia un mar que no guarda archivos, solo la lenta y sagrada memoria de todo lo que aprendió a soltar. En un valle donde la neblina se aferra a la tierra como un aliento, se alza una puerta de piedra que canta cuando el viento la atraviesa. Los aldeanos la llaman la boca del amanecer, aunque ningún rayo de sol haya tocado jamás su centro. Se levanta sola entre la hierba, enmarcada por montañas cuyos picos se disuelven en las nubes, y quienes han estado frente a ella hablan de un silencio extraño, no ausencia de sonido, sino un silencio que escucha de vuelta. Las piedras son más antiguas que cualquier lenguaje, quizá más antiguas que la idea misma de construir. No llevan inscripciones, solo surcos como ondas inmóviles, esculpidas no por manos, sino por el paso del tiempo. Cuando la luz de ciertas estrellas la toca, surgen sobre su superficie patrones luminosos, constelaciones que ya no existen, nombres borrados de la memoria del cielo. Los arqueólogos la llaman anomalía geológica, un arco natural formado por la erosión, pero las brújulas se alteran cerca de ella, y los animales rehúsan cruzarla. Las leyendas dicen que, mucho antes del primer calendario, los dioses caminaron entre las montañas y se cansaron de ser recordados. Construyeron la puerta como lugar de reposo, una entrada no hacia el cielo, sino hacia el sueño. Allí dejaron sus coronas de fuego,
sus ojos de trueno, y se hundieron en el silencio. Cada piedra, dicen, es un latido, cada marca, un sueño que se volvió polvo. Cuando el viento se alinea, la puerta emite un canto grave, profundo, como el eco de un océano dormido bajo la montaña. En algunas noches los pastores oyen voces en ese canto, palabras sin sentido que, sin embargo, llenan el corazón de nostalgia. Algunos viajeros han pasado a través de ella y nunca regresaron. Los aldeanos aseguran que no conduce a la muerte, sino al recuerdo, que quienes cruzan despiertan en otra era, cuando los dioses vuelvan a abrir los ojos. En los equinoccios, cuando el día y la noche se equilibran como espejos, la neblina se espesa y resplandece con un tenue azul. La puerta parece respirar, inhalando el mundo, exhalando silencio. Por un instante, incluso las estrellas parecen detenerse para escuchar. En antiguos textos hallados en cuevas cercanas, un símbolo se repite una y otra vez: los dioses no mueren, sueñan en piedra. El tono de esas palabras no suena a advertencia ni a plegaria, sino a algo intermedio, una reverencia hacia lo que no debe despertarse sin perder la calma del universo. Los científicos miden el magnetismo, los temblores, los impulsos subterráneos, pero sus instrumentos solo confirman lo que los antiguos sabían, que la materia recuerda a sus creadores. El suelo bajo la puerta vibra levemente, constante como un pulso. Se dice que quien apoya el oído sobre la piedra escucha no un solo corazón, sino miles, latiendo en un ritmo interminable. Una investigadora pasó una noche allí, negándose al sueño. Al amanecer la hallaron tendida junto a la puerta, respirando con serenidad, los ojos abiertos pero sin enfoque, murmurando: aún sueñan. Sus notas eran ininteligibles, solo dibujos de espirales y soles hundiéndose en el mar. Desde entonces el gobierno cercó el lugar, alegando preservación, aunque los lugareños dicen que fue por protección, no de las piedras, sino de aquellos que no resisten su llamado. Todavía llegan peregrinos en secreto, dejando ofrendas de plumas, piedras de río y sueño, se tienden frente a la puerta y cierran los ojos, esperando ser vistos por lo que sueña más allá. Y a veces, cuando el viento se mueve en la dirección justa, se percibe el peso de algo inmenso girando bajo la superficie de la tierra, una presencia que se acomoda en su descanso. Tal vez la puerta nunca fue hecha para abrir ni para encerrar, sino para recordarnos que la divinidad no está arriba ni afuera, sino en el espacio callado entre los latidos. Los dioses, en su sabiduría, no ascendieron, descendieron, a la memoria, a la roca, al lento respirar del mundo. Y quizá, una noche, cuando las estrellas recuperen su antigua posición y el viento entone aquel canto primitivo, la puerta vuelva a abrirse, no para liberarlos, sino para invitarnos a reposar junto a ellos, en ese sueño sagrado e infinito donde la creación tuvo su primer suspiro. Bajo una colina de piedra gris salina, allí donde el desierto se junta con una costura de bosque olvidado, yace un templo cuya voz es más antigua que el lenguaje, una cámara hundida como un aliento contenido bajo la tierra, con corredores que se estrechan en una garganta de sombra donde la luz avanza a regañadientes y el aire está tan quieto que puede oírse girar el polvo. Los aldeanos lo llaman la casa del eco, aunque quienes han estado en su corazón juran que eco es palabra pobre, porque lo que regresa de esos muros no es tu voz, sino un desconocido con tu timbre, un tono emplumado con otras sílabas, como si la piedra recordara bocas anteriores y cosiera sus restos a la tuya. La llegada es un descenso lento por escaleras suavizadas a terciopelo por siglos de pasos, cada peldaño una sílaba, cada descanso un pequeño silencio, y cuanto más se desciende más fría se vuelve el aire, con olor tenue a cobre, a lluvia atrapada en caliza, y a una dulzura de higo antiguo, en el umbral un dintel no muestra escritura, solo un remolino de sombra tallada, espiral dentro de espiral, insinuación de marea, adentro no hacen falta antorchas, alguna rareza de mineral o geometría trae el crepúsculo a un azul que reposa sobre la piedra como agua, y cuando uno susurra, la sala responde no desde un punto, sino desde todos, un murmullo suave y estrellado que se teje entre costillas labradas y bóvedas bajas. Los arqueólogos lo llaman arqueoacústica, y sus instrumentos, hambrientos de certeza, cartografían los campos resonantes de la cámara, los bolsillos de presión donde la voz humana, afinada apenas,
florecen columnas de sonido, gargantas tipo el mols ocultas en nichos, respiraderos acanalados que soplan entre salas, tambores de piedra templados a esas frecuencias hondas donde el cuerpo escucha con los huesos. En el santuario más antiguo, un círculo de pilares en pie guarda una vasija de roca negra pulida brillo oceánico, y cuando la vasija se toca con una caña, la sala despierta en una nota que no es nota sino presencia, una ola grave que presiona dulcemente los párpados y hace flotar las costillas. Aquí los sacerdotes leían el aire y no el cielo, buscando palabras en el tejido de las reflexiones. Una tablilla, resquebrajada, recuerda un rito de aliento. La asamblea exhalaba el oficiantes decía vocales solas que tocaban la sala como yemas de dedos, y las sombras se movían, dice la tablilla, como golondrinas virando. Poca ciencia quedó para discutir, solo pequeñas lámparas de evidencia en un largo corredor de no saber, hollín estratificado en bandas rítmicas como si las antorchas se alzaran y bajaran a compás de canto, residuos de aceites junto a bocas talladas que acaso goteaban para amplificar una consonante, un patrón de huellas agrupadas en arcos donde todavía hoy se reúnen las ondas estacionarias. Los viajeros cuentan haber oído nombres que no eran suyos pronunciados con su propio ritmo, haber sentido temblar el suelo no de miedo sino de una ternura que se acercaba, como si algo detrás del muro se inclinara a escuchar. Una leyenda dice que el templo fue construido para curar el olvido. Quienes perdían a sus muertos venían a la hora lunar, soplaban dentro de la vasija y la sala devolvía no la voz del ausente, sino el contorno de su ausencia, una forma de sonido capaz de sostener el duelo sin romperlo. En el corredor exterior sobrevive un mural en plata y hollín, una figura alzando la mano hacia un campo de pequeñas espirales, bajo el cual apenas puede leerse una línea. La piedra es una boca que cumple su promesa, pruebas modernas susurran verdades paralelas, las vocales largas en torno a 100 ciclos crecen como mareas, el pecho humano responde, las pupilas se dilatan, el tiempo se afloja, y sin embargo, por mucho medir, el templo guarda su velo. A veces las respuestas se trenzan en palabras que ningún registro captura, a veces una plegaria vuelve con un aliento extra entre frases, como si otro pulmón la compartiera. Una mujer del pueblo me cuenta que entró la noche en que murió su padre y no pidió nada, solo estuvo, y la sala respondió con una suavidad tan entera que fue como una mano sobre la coronilla. Hay advertencias también, no cantes tu furia, dicen, porque los muros son fieles y te la devolverán trenzada y pesada, no hables mal de los vivos oirán. En la posada, un físico de paso se encoge de hombros sobre el té y dice que todas las salas hablan, el panteón suspira, las catedrales murmuran, está solo es más atenta, pero a medianoche regreso. Me siento en el piso del santuario y exhalo hasta vaciar al cuerpo deprisa, una vocal tenue se desliza, silencio de vela, y la cámara responde con un coro no más fuerte sino más hondo, un camposanto de armónicos trillando suave como alas de polilla, y siento como el cráneo es una caracola que se escucha a sí misma. Quizá el prodigio no sea el templo sino el oyente, la manera en que la atención cincela una apertura en lo ordinario, la manera en que el silencio madura hasta volverse cosecha de ecos que no existen hasta que estamos dispuestos a oírlos. Aún así, cuando me alzo para irme, una frase parece flotar a mi hombro, ninguna lengua que conozca, solo una cadencia como pasos en arena, y pienso en la inscripción sobre la puerta ausente, en el remolino que sugiere una marea, y en todas las bocas que respiraron aquí soldando sus secretos a la piedra. Afuera, la noche es lunar, la colina un hombro oscuro bajo un cielo cosido de estrellas, y el viento trae una música baja y distante como si la tierra practicara otra vez su primera palabra. Quizá nunca estuvo destinado a ser hallado, solo a ser atravesado como un sueño. Algunas voces solo hacen eco cuando estamos listos para escucharlas, y algunas sombras no pertenecen a la luz, sino a la memoria, moviéndose por las paredes del tiempo con la paciencia suave y sagrada del agua en la oscuridad. Hubo una vez una ciudad que florecía solo bajo la luna llena, un espejismo de piedra blanca y puentes silenciosos que surgían de la niebla como un aliento suspendido entre el sueño y la vigilia, y quienes la vieron juraron que brillaba con la tristeza misma de la memoria. La llamaban Lunara, aunque su verdadero nombre se había disuelto hacía siglos en el río de las lenguas olvidadas. Los viajeros que cruzaban el valle de día hallaban solo juncos vacíos y el suspiro del agua distante, pero cuando la luna alcanzaba su cenit y el mundo se volvía pálido como el sueño, las calles aparecían, faroles sin llama,
torres inclinadas como juncos en una marea de luz, campanas invisibles que tañían su soledad. Algunos decían que era el reflejo de otro reino, una ciudad que vivía en el cielo y prestaba su sombra a la tierra durante unas horas al mes. Otros creían que era el recuerdo de una civilización que alguna vez caminó entre constelaciones, regresando ahora solo como un fantasma de su propia perfección. El primer relato escrito proviene de un monje del siglo IX que afirmaba haber caminado por sus calzadas de mármol, sin dejar huella. Describía mercados llenos de mercaderes de luz, fuentes que susurraban los nombres de las estrellas y escaleras que ascendían hacia las nubes, inacabadas pero infinitas. Al amanecer despertó en un campo vacío, la túnica húmeda de rocío, sosteniendo una moneda que se deshizo en polvo al tocarla. Los eruditos atribuyeron su visión al delirio de la soledad, pero cada generación después habló de la misma ciudad, marineros en mares espejados, nómadas que cruzaban dunas plateadas, astrónomos que veían torres reflejadas en telescopios aunque el cielo estuviera claro. En las colinas cercanas, fragmentos de piedra aún resplandecen tenuemente por la noche, grabados con patrones de lunas dentro de lunas, una geometría que parece plegarse sobre sí misma sin fin. Los científicos analizaron su luz y no hallaron fósforo ni elemento alguno, solo claridad atrapada en venas de cristal, como si la ciudad hubiera condensado los rayos de la luna en materia. Los poetas dicen desde hace siglos que Lunara no es un lugar, sino un instante, el momento entre el recuerdo y el olvido, cuando el mundo inhala. Algunas noches, cuando el aire está inmóvil, se escucha un murmullo sobre la llanura, como el sonido de una seda desplegándose, y luego el horizonte comienza a brillar. Una niebla espesa se levanta, y entre ellas se dibujan arcos, columnas que respiran, calles que se desenrollan como cintas sobre un agua inmóvil. Quien avanza siente que su peso desaparece, que su sombra se desvanece hasta caminar hecho reflejo. No hay voces allí, solo el sonido de los corazones repitiéndose entre las piedras. Las paredes laten con luz serena, como si recordaran. Algunos dicen que el tiempo se detiene en Lunara, un minuto afuera puede ser una vida adentro, o tal vez al revés. Y cuando canta el primer pájaro, la ciudad se disuelve, sobresaltada, plegando sus torres en la niebla, sus puentes en el vacío. Quienes regresan no traen prueba alguna, solo una calma en la mirada, como si hubieran visto una belleza demasiado perfecta para contarse. Dicen las leyendas que Lunara nació de una promesa, los dioses, cansados de la mortalidad, la construyeron como refugio de los sueños inconclusos. Cuando la luna está llena, abren sus puertas a los que vagan con el corazón abierto, no para concederles eternidad, sino para recordarles cómo se siente. El último viajero que afirmó haberla visto contó que, en el borde de la ciudad, una mujer vestida de luz se volvió hacia él, levantó la mano como despidiéndose y, mientras la ciudad se desvanecía, oyó su voz decir: «Somos lo que la luna recuerda». Ahora el valle duerme otra vez bajo el mismo cielo indiferente, y sin embargo, cada vez que la luna se hincha redonda y clara, los aldeanos cierran sus puertas y apagan sus lámparas, porque el aire adquiere un dulzor extraño, como piedra que se enfría tras el fuego. Dicen que si permaneces despierto, verás pasar el reflejo sobre los campos, una onda lenta de luz donde ninguna ciudad debería existir. Y quizá esa sea la misericordia de Lunara, que nunca permanece lo suficiente para ser capturada, que jamás se vuelve tan real como para romperse. Existe solo mientras existe el asombro, desvaneciéndose cada amanecer para que podamos volver a anhelarla. Quizá la ciudad no regrese a la luna, sino al corazón, recordándonos que todo lo bello debe aprender, alguna vez, a desaparecer. En un monasterio encaramado sobre un acantilado donde las nubes flotan como oraciones no dichas, hay un reloj que nunca ha dejado de moverse, aunque nadie lo haya dado cuerda en siglos. Su esfera, manchada por el viento y la sal, no tiene números, solo grabados diminutos de lunas y estrellas, como si el tiempo se midiera no en horas, sino en respiraciones del cosmos. Los monjes que lo construyeron se han ido hace mucho, sus celdas huecas y perfumadas de polvo, pero el reloj continúa, marcando un ritmo que no pertenece a manos humanas. Los aldeanos lo llaman el pulso de la montaña. Dicen que cuando se detenga, el mundo olvidará cómo soñar. Dentro del monasterio, los pasillos son estrechos y sombríos, la luz cae por rendijas de piedra como cintas de sueño.
En el corazón de la torre, los engranajes giran con una suavidad que parece viva, dientes de bronce deslizándose en una coreografía antigua y precisa. No hay ruido de metal golpeando metal, solo un zumbido bajo, como si el mecanismo respirara. Los eruditos desmontaron sus piezas menores buscando su secreto, pero no hallaron nada mecánico en el centro, solo una cámara hueca llena de arena magnetizada que se movía apenas, alineándose con un ritmo invisible. Los manuscritos monásticos hablaban de esa arena como el polvo entre los momentos, recogido de un meteorito caído mucho antes de la memoria. Creían que la eternidad no era un tiempo sin fin, sino la quietud perfecta repitiéndose. El reloj fue construido para reflejar el pulso del universo, para recordarle al mundo que incluso el silencio se mueve. Su péndulo, una esfera de piedra negra, oscila más lento que un corazón, más lento que la luna girando. Cada arco parece infinito, como si rozara la piel misma de la creación. A medianoche, cuando la niebla se posa sobre el balcón, el sonido se vuelve casi melódico, un tono tan bajo que se siente más de lo que se oye, vibrando en huesos y pensamientos. El último registro habla de un monje que pasó 50 años escuchándolo. Afirmaba que el reloj no medía el tiempo, sino que lo esperaba, que cada tic era el universo inhalando y cada tac, el universo soltando. Escribió, escucharlo lo suficiente es recordar antes de nacer. Cuando murió, lo hallaron sonriendo, sentado al pie del mecanismo, una mano sobre el péndulo, como si consolara a un amigo. Desde entonces, el reloj permanece intacto, sellado tras una puerta de cedro y oración. Y aún así se mueve, sin prisa, sin miedo, contándonos segundos sino existencia. Algunas noches, cuando las tormentas rozan los picos, los relámpagos revelan la silueta de la torre contra la oscuridad, su sombra marcando el valle como un metrónomo celeste. Los viajeros que acampan cerca dicen que sus sueños se ralentizan, ven planetas girar como ruedas, oyen el agua caer hacia arriba en las nubes y despiertan con la certeza de haber estado en otro lugar. El ritmo les queda en el pecho por días. Los científicos que midieron sus vibraciones hallaron frecuencias que no pertenecen a ninguna escala conocida, oscilaciones tan puras que desaparecen al grabarlas. Un físico, incapaz de explicarlo, lo llamó un latido fuera del tiempo. Quizá eso sea, no un artefacto, sino una memoria del instante en que el universo comenzó a moverse, cuando todo giró a partir de un solo sonido. De pie ante él, se siente una calma extraña, como si algo infinito pero compasivo nos midiera. Y si se escucha lo suficiente, el tic-tac se desvanece, reemplazado por un silencio vasto y lento que se siente como estar dentro del aliento de la creación. Tal vez eso sea la eternidad, no infinitud, sino presencia tan completa que ya no necesita moverse. Y quizá el reloj no mida el paso del tiempo, sino su regreso, recordándonos que todo comienzo regresa a la quietud, que incluso las estrellas, algún día, se detendrán, y en esa pausa recordarán su primera luz. Hay un lugar donde la arena canta por las noches, una extensión de desierto tan vasta que el horizonte parece respirar, y cuando cae la oscuridad y el viento se detiene, un sonido grave se eleva desde las dunas, no un silbido ni un lamento, sino un tono tejido en la tela misma de las estrellas. Quienes lo recorren lo llaman el desierto cantor. Desde lejos parece mudo, un océano de oro inmóvil bajo un techo de plata, pero al adentrarse en su soledad el aire empieza a vibrar suavemente, como la piel de un tambor acariciada por la luz. Los beduinos dicen que ese canto es la voz de la tierra recordando su creación, el eco del primer aliento que separó el día de la noche. Los científicos lo nombran arena que retumba, un fenómeno causado por granos que se deslizan y chocan en armonía perfecta, pero incluso ellos admiten el misterio, el sonido no siempre aparece con el viento, y a veces comienza cuando todo está inmóvil, como si lo invocaran las estrellas. Las dunas parecen moverse con ritmo, sus laderas desplazándose como mareas lentas. Bajo la superficie la arena es fría, casi húmeda, y quienes duermen sobre ella sueñan con constelaciones que descienden al suelo brillando. En un oasis olvidado, los arqueólogos hallaron tablillas de piedra grabadas con líneas onduladas, sin palabras, solo curvas que repetían la forma del sonido. Al humedecerlas, vibraban suavemente, devolviendo un canto.
Algunos creen que los antiguos levantaron allí sus altares para escuchar el corazón del planeta. Erigieron torres no alineadas con el sol, sino con las voces del desierto, registrando lo que llamaban los himnos de lo invisible. Al anochecer, cuando el aire se espesa con calor y memoria, las dunas comienzan su coro, profundo, resonante, continuo, como si todo el desierto exhalara. El sonido puede durar minutos o horas, oscilando como un pulso. Quien permanece quieto lo suficiente siente cómo entra en su cuerpo, como las costillas tiemblan al compás lento de la tierra, hasta que la frontera entre uno mismo y la arena desaparece. Muchos viajeros hablan de visiones, ríos de luz bajo los pies, sombras que caminan delante, estrellas que descienden lo bastante como para ser tocadas. Un poeta escribió que el desierto canta no para ser oído, sino para ser recordado. Y en efecto, cuando llega el amanecer no queda rastro de música, solo el susurro del viento sobre las dunas infinitas, como si el sonido se hubiera plegado de nuevo en el silencio. Algunos lugareños dicen que el desierto está vivo, que canta para llamar a las estrellas, guiándolas a través del mar oscuro del cielo. Otros murmuran que cada nota es un alma que regresa, que cuando morimos nuestras voces se hunden en la arena esperando la noche. Los instrumentos modernos registran frecuencias sin escala conocida, tonos tan profundos que ninguna máquina puede captarlos del todo. Las ondas se deslizan entre capas de cuarzo y polvo, se doblan, resuenan, se multiplican, hasta que incluso el silencio vibra. En los archivos de la antigua Persia se menciona un campo de voces, donde los profetas dormían sobre las dunas para recibir sueños de eternidad. Despertaban hablando lenguas que nadie había oído, mezcla de tono y respiración, ni palabra ni canto, como si tradujeran el pulso de la creación. Y quizá eso sea el desierto, no vacío, sino memoria tan vasta que debe cantar para sostener su propio silencio. Bajo la luna llena, las dunas brillan con un azul tenue, y uno puede imaginar el sonido como luz estelar cayendo lentamente sobre la arena. Si se escucha con atención, se siente que el suelo respira, inhalando la luz de soles lejanos. El murmullo se desvanece solo cuando el primer color del alba toca el cielo oriental, y el viento, tímido y tierno, vuelve a borrar las huellas de quienes fueron a escuchar. Ningún mapa marca el desierto cantor, pero vive en cada silencio que sigue a una canción. Tal vez las estrellas no lo escuchen, tal vez sean ellas las que cantan de vuelta. Dicen que fue hallado entre las cenizas de un monasterio que ardió durante 3 días y 3 noches, intacto entre las ruinas, mientras cada viga y altar a su alrededor se desmoronaban en polvo, un libro que no debió sobrevivir y, sin embargo, lo hizo, abierto sobre el suelo de piedra como si esperara ser recordado. Su cubierta era lisa y oscura como obsidiana, tibia al tacto, y sus páginas brillaban levemente, como el aliento sobre un vidrio. No había palabras, solo sombras de tinta que aparecían y se desvanecían con el giro de la luz. Quienes lo contemplaban decían que, si se miraba el tiempo suficiente, las letras empezaban a surgir, no escritas, sino recordadas. Lo llamaron Liber Memoriae, el libro del recuerdo, y nadie sabía quién lo había escrito ni en qué idioma hablaba. Algunos afirmaban que era anterior a la escritura misma, un vestigio de cuando el pensamiento aún no había separado el sonido del silencio. Los eruditos llevaron instrumentos, lentes, calor, pero las palabras huían cada vez que intentaban preservarlas. Solo los monjes que velaban junto a él contaban que sentían como si el libro los leyera, descubriendo en sus mentes memorias que no sabían poseer, el aroma de una tormenta infantil, la voz de un antepasado. Se decía que el libro no escribía nada, simplemente esperaba que el mundo hablara, y cuando lo hacía, escuchaba tan profundamente que las palabras se grababan por sí solas en sus páginas. Un historiador pasó 20 años rastreando su recorrido a través de los siglos, por manos de reyes que enloquecieron, ermitaños que olvidaron su nombre, poetas que juraron haberlo oído respirar en la noche. Algunos decían que durante las guerras más oscuras el libro desaparecía por voluntad propia, como si se negara a recordar ciertas cosas. Otros creían que contenía la memoria colectiva de la tierra misma, cada viento que cruzó una montaña, cada lágrima derramada por la humanidad. Cuando se abría bajo la luz de la luna, su superficie no mostraba texto, sino imágenes, ciudades ardiendo, ríos que fluían al revés,
rostros formados a medias por la niebla. La última persona que lo estudió de cerca, una lingüista de Praga, desapareció después de escribir una sola línea en su diario. ¿No quiere ser leído? Quiere recordarse a través de nosotros. Desde entonces, el libro reposa sellado en una vitrina, en un museo al que nadie entra de noche. Pero los guardias aseguran que, cuando se acerca una tormenta, las páginas se mueven solas, susurrando como árboles bajo el viento, y de ellas emergen voces, no en un idioma, sino en muchos, superpuestas como lluvia. Tal vez el libro esté vivo y nosotros seamos su alfabeto, tal vez nos aprende mientras intentamos aprenderlo. Una vieja leyenda afirma que, cuando la humanidad lo haya olvidado todo, sus ciudades, sus dioses, incluso su propio nombre, el libro se abrirá por voluntad propia y las palabras volverán a nosotros, una por una, en sueños. Algunas noches lo imagino respirando en la oscuridad, registrando no nuestras palabras, sino nuestros silencios, los instantes entre latidos, las pausas antes de confesar, el mutismo que sigue a la pérdida. Quizá eso sea la memoria, el mundo manteniéndose vivo a través de nuestro olvido. Y tal vez, en algún lugar más allá del tiempo, el libro aguarde, pasando sus propias páginas, susurrando suavemente a las estrellas lo que alguna vez fuimos. Dicen que hubo una vez un mar que lo recordaba todo. Bajo su superficie espejada dormían las ruinas de una civilización tan luminosa que las olas aún brillaban con el eco de su luz. Los marineros que cruzaban esa extensión de agua hablaban de formas deslizándose bajo sus barcos, torres de cristal, estatuas sin cabeza, fragmentos de calles que resplandecían en azul en las profundidades. Los ancianos lo llamaban Mar Aureum, el mar dorado, aunque en él nunca se halló oro alguno. Según la leyenda, un imperio había florecido en una isla en su centro, una ciudad de sabios y soñadores que creían que el mar era la piel de lo divino, y que comprender sus profundidades era comprender la eternidad. Mapearon las mareas como otros mapean las estrellas, midiendo no la distancia, sino el ritmo, y levantaron templos de coral que cantaban cuando la luna estaba llena. Durante siglos su armonía con el océano pareció eterna, hasta que las corrientes cambiaron. Una temporada, el mar se volvió cálido y extraño, las mareas crecieron más de lo que los sacerdotes habían profetizado. Al principio lo tomaron por adoración, creyeron que el océano despertaba, que los llamaba a escuchar. Luego llegaron los temblores, hondos y lejanos, como tambores bajo la tierra. El cielo se oscureció durante una semana, y cuando regresó la luz, la isla había desaparecido. Testigos en costas vecinas contaron que el mar se alzó en silencio, sin furia, tragando la ciudad como una madre que recupera a su hijo. Solo las torres quedaron visibles por un amanecer, reluciendo como dientes de vidrio antes de hundirse en la calma. Durante generaciones, los buzos buscaron sus restos y regresaron con fragmentos de tabletas de cristal grabadas con espirales, palabras que ningún erudito logró descifrar. Algunos afirmaban que, al descender lo suficiente, oían una música tenue, como si el agua misma recordara. Los escáneres modernos han hallado simetrías imposibles, corredores y cúpulas alineados con los patrones de la Vía Láctea. Los científicos lo llaman coincidencia, sedimento con forma de ilusión, pero incluso las máquinas registran sonidos que no deberían existir, vibraciones demasiado ordenadas para el azar, pulsos que imitan un corazón. Los pescadores de la costa dicen que el mar brilla por la noche donde la ciudad estuvo, y que las olas susurran a quienes saben escuchar, ofreciendo sueños a cambio de silencio. Las viejas canciones aseguran que el imperio no cayó por desastre, sino por devoción, que amaron al océano tan profundamente que olvidaron temerlo, hasta volverse parte de él. Y quizá no se perdieron, sino que se transformaron. Algunas noches, cuando la luna pesa sobre el horizonte y la marea respira cerca de la orilla, se distinguen contornos bajo el agua, luces que parpadean como linternas de una ciudad que despierta dormida. Nadie osa navegar sobre ella entonces, pues se dice que el mar recuerda rostros, mirar hacia abajo es verse reflejado en edades aún no vividas. Quienes duermen cerca de sus olas suelen despertar llorando, el cabello húmedo de sal, el corazón lleno de una nostalgia sin nombre. Se dice que el mar aún guarda su conocimiento, que cada corriente lleva un fragmento de su sabiduría, su lenguaje disuelto en el movimiento de las mareas.
Quizá la edad dorada nunca fue destruida, solo escondida, plegada en el corazón del mundo. Y tal vez el océano, con todo su silencio resplandeciente, no sea una tumba, sino una memoria demasiado profunda para soportar el aire. Cuando me detengo en su orilla, lo oigo respirar, inmenso, paciente, eterno, como si el mundo mismo recordara cómo volver a empezar. En el confín del mundo conocido, donde las montañas se disuelven en niebla y el silencio pesa como la eternidad, se dice que existe un jardín que florece solo al atardecer, un lugar donde el último aliento del día permanece como perfume y la primera estrella titila en el horizonte, dudando entre alzarse o recordar. Los viajeros que aseguran haberlo visto dicen que el sendero comienza como un susurro, una hilera de piedras pálidas que se enrosca entre hierbas que relucen como agua bajo la luz del sueño, y que, al avanzar, el tiempo se afloja, los minutos se ralentizan hasta acumularse a los pies como niebla plateada. El aire sabe a lluvia olvidada, de aquella que cayó antes de que nacieran las primeras ciudades. Los árboles crecen allí con hojas translúcidas, y en cada una se adivina el rostro, la voz de alguien amado y perdido. Riachuelos cruzan el jardín sin sonido, reflejando constelaciones que no existen en ningún cielo conocido. Se dice que quienes beben de sus aguas no recuerdan sus propias vidas, sino las vidas de aquellos a quienes no supieron llorar. Las flores brotan donde los pasos se detienen, sus pétalos, levemente luminosos, tienen forma de ojos cerrados, y cada aroma lleva consigo una tristeza distinta, una canción de cuna del viento, una oración susurrada por alguien ausente. Ningún pájaro canta allí, solo el latido del mundo puede sentirse bajo la tierra. Algunos lo llaman el reposo de los sueños inconclusos, otros, el umbral entre los mundos. Los textos antiguos lo describen como la última creación de un dios moribundo que no pudo destruir lo que amaba y, en lugar de hacerlo, lo dejó desvanecerse suavemente, no hacia la muerte, sino hacia el recuerdo. Se dice que quien entra en el jardín siente su cuerpo aligerarse, que los recuerdos se desenredan como hilos de luz y que el alma, liberada de su peso, comienza a florecer. El tiempo no existe allí, las flores se abren en la oscuridad y las estrellas crecen desde el suelo. Los pocos que han regresado hablan con una calma demasiado profunda para ser humana. Cuentan que caminaron entre sombras que parecían sus versiones más jóvenes, que tocaron su propia risa como si fuera niebla. En el corazón del jardín se alza un solo árbol, cuyas raíces descienden hacia la nada y cuyas ramas sostienen el crepúsculo mismo, flores de pura luz que caen pero nunca tocan el suelo. Quienes descansan bajo él escuchan el eco de su último pensamiento, suave y claro, antes de que se disuelva en silencio. Algunos nunca salen, se vuelven parte del sueño que da vida al lugar, otros despiertan junto a ríos lejanos, con las manos cubiertas de un polen dorado. Los sabios lo han buscado durante siglos, trazando mapas, alineando mitos con estrellas, pero todos los caminos terminan en niebla. Algunos dicen que no pertenece a la geografía, que solo puede hallarse cuando uno olvida dónde iba. Tal vez el jardín no sea un sitio, sino una misericordia, un espacio entre el olvido y la paz. Quizás cada ocaso sea su reflejo, cada brisa entre hojas que mueren, su aliento. Y tal vez, cuando el mundo termine, no desaparecerá, sino que se desplegará, pétalo a pétalo, recuerdo a recuerdo, revelando la verdad silenciosa de que nada se pierde del todo, solo se vuelve lo suficientemente tierno como para ser amado otra vez. Y así, las historias regresan al silencio del que nacieron, 12 fragmentos de un sueño mayor, respirando suavemente bajo la piel del tiempo. Las civilizaciones, las puertas, los libros, los ríos, todo se disuelve en el mismo crepúsculo, dejando solo el resplandor callado de la memoria. Quizá nunca hubo diferencia entre ellos, solo la tierra recordándose a sí misma con distintos rostros, agua, piedra, luz, polvo. Cada era florece y se desvanece, y en su desvanecimiento enseña a la siguiente cómo escuchar. Porque ¿qué es la historia sino un eco largo aprendiendo a volverse canción otra vez? En algún lugar, un reloj sigue latiendo dentro de una montaña, una ciudad parpadea bajo la luna, un templo respira con el aliento de los olvidados. El río se lleva nuestros nombres, y el océano los guarda bajo su piel de vidrio. Los dioses duermen, pero sus sueños no han desaparecido, se han vuelto nosotros, ojos que recuerdan,
corazones que olvidan, voces que regresan una y otra vez al silencio. A medida que la noche se profundiza, el mundo exhala. Las estrellas titilan como pensamientos demasiado vastos para retener, y el oyente, tú, queda suspendido entre lo que fue y lo que espera ser. Tal vez ese sea el verdadero sentido de todos estos relatos, que el universo no termina, se recuerda. Cada sonido, cada toque, cada vida que existió, todo queda plegado dulcemente en la respiración de la oscuridad. Y cuando cierres los ojos, quizá también lo oigas, el ritmo lento bajo el silencio, el latido del tiempo mismo, susurrando lo que todos los relatos susurran cuando concluyen, descansa, porque nada se pierde del todo.